Wuov, yie mbuo mbenc nyei ziouc nor, yie mbuo gorngv daaih camv dauh deix yie lorz daaih gorngv mbenc gorngv nor, wuov hnoi hoqc nzung wuov, yie gorngv, ninh mbuo gorngv heuc mbuo zuqc daux gaux tov jienv Tin-Hungh duqv bun butv baengc nor. Yie gorngv, Aav, mbuo tov deix mborqc deix mbuo maiv lamh dorngx hoic aqv nor. Daaih Saadaan muangx haiz mv lorqc, mbuo yie tov dien dien yietc, ninh maiv baac Saadaan bun yietc nyau aqv. Butv baengc nzengc mingh. Butv baengc nzengc mingh nor, daaih mv duqv nor, maaih deix za'gengh cancel nzengc mingh daaih nor, yie mbuo daaih duqv naaiv daaih. Laengz zingh. Mv zeiz mienh nzueic, naaiv ga'naaiv nzueic hnangv. Ok, ndau wuov haaix dauh gorngv maaih lengc jeiv nzung baaux, yie mbuo ih hnoi yie mbuo mbenc nyei mv zeiz lengc jeiv nzung, se gorngv hnangv mbuo caux yie mbuo baaux nor, yie mbuo bungx jienv ziex linh yaac duqv nyei oc. Mbuo yietc zungv baaux nyei fai? Caux jienv baaux nyei fai? Aa? Mv caux? Aa? Bungx ziex linh aqv. Yie mbuo bungx jienv ziex linh duqv nyei fai? Bun mbuo baaux caux jienv. Baaux nyei, mv baaux nyei mbuo mv bungx aqv. Ok, bungx jienv da'yietv diuh nzung, yie mbuo baaux da'yietv diuh nzung. Gorngv taux gorngv Christmas hnoi, da'nyeic diuh maaih bungx gorngv Yesu cuotv seix njoux mbuo nor wuov. Tin-Hungh.